she Brydyn dawel heb deff ro'r bydd Pawb a new gwely'n cysgu'n dwm Ond mae na pethau bach ein yn siglo'r coed Dail yn disgyn ar y llawr Gwyr yn neidio cangen wrth gangen Ystafell di goleo wrth i'n tegell mynd ymlaen Cysgu nos di cael ei tarfi Blended it up for a gun here.